Ada orang yang kalau rindu jumpa, senyum saja. Ada orang yang kalau rindu lalu jumpa dengan orang yang dirindui, dia orang bilang salah tingkah lakunya. Apakah statement Nabi yang menyentuh hubungan emosional dengan beliau? Katanya, wa syaugah ila ikhwani. Alangkah aku rindu dengan saudara-saudaraku. Kerinduan itu sifat kepada emosi, kepada perasaan. Dan di dalam tahap kerinduan orang itu macam-macam. Yang rindunya rindu berat, tak sama dengan yang rindunya sedang, tak sama dengan rindunya yang biasa. Sehingga kita melihat ekspresi orang yang rindu, itu macam-macam. Ya kan? Kalau kita tengok ada orang yang kalau rindu jumpa, senyum saja. Ada orang yang kalau rindu lalu jumpa dengan orang yang dirindui, dia orang bilang salah tingkah lakunya. Karena teruja sangat. Ada orang yang kalau sedang rindu berat berjumpa dengan orang yang dirindui, mungkin sampai boleh menangis dan dengan tindakan yang dipeluk dengan begitu kuatnya karena terlalu rindu. Yakni macam-macam ekspresi bergantung kepada kadar kerinduan itu. Jadi rindu itu lafaznya sama, ekspresinya tak sama, bergantung kepada kadar kekuatan sedangnya atau lemahnya itu rindu. Oleh sebab itu, semakin kuat kerinduan seseorang itu kepada yang dirindui, semakin dekat hubungannya dengan orang yang dirindui. Walihada baginda Rasul mengatakan, wa syauqa ila ikhwani, kan alangkah aku rindunya dengan saudara-saudara aku. Kata sahabat, bukankah kami ini saudara-saudaramu wahai Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, antum ashabi, kamu sahabat-sahabat saya. Tentunya kalau diungkapkan rasa rindu itu kepada yang tak dijumpai lah. Kebiasaannya begitu. Ini justru Nabi mengungkapkan rasa rindu kepada golongan yang belum dijumpai oleh Nabi, yaitu daripada umatnya akan datang setelahnya. Jadi Nabi sendiri sudah memulai kerinduan itu. Galwa syauqa ila ikhwani, alangkah aku rindunya kepada saudara-saudara aku. Kata sahabat, bukankah kami saudara-saudaramu? Nabi menjawab, engkau sahabat-sahabat aku. Saudara-saudara aku adalah orang yang beriman setelah aku, tidak melihat aku, tak jumpa dengan Nabi, yang mereka akan mengorbankan apa saja yang mereka miliki untuk berjumpa dengan aku. Tengok, kerinduannya itu apa saja dikorbankan untuk jumpa dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini kerinduan yang memuncak pada tahap-tahap kerinduan. Dan ini ya subhanallah, kerinduan ini kalau bukan oleh karena bahagian daripada iman, tak akan sampai kepada peringkat yang sedemikian. Daripada jarak 1000 tahun lebih dengan baginda Rasulullah, masih namanya itu diungkapkan, dipuji, disanjung. Kalau didengar ceritanya kita serono, bila dengar tentang akhlaknya kita terpanggil untuk ikut. Bila didengarkan tentang bagaimana tegasnya, kita pun akan tahu bagaimana sikap beliau dalam mempertahankan kebenaran. Wahakata bila ada orang yang mencerca, semua umat pun bangkit juga untuk membela. Wahakata, ini keajaiban yang Allah letakkan akan hubungan kerohanian atau emosional perasaan umat ini dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hada hubungan ya antara baginda Rasulullah dengan umatnya. Bila kita melihat juga bagaimana dalamnya hubungan ini,
daripada Nabi khususnya, daripada Nabi khususnya, sampai kepada peringkat Al-Imam Ad-Daruqutni, saya ingat ada meriwayatkan di saat-saat akhir ajal Nabi itu hampir tiba, di antara soalan yang ditanya oleh Nabi kepada Jibril, katanya, ya Jibril, man li ummati. Oh Jibril, siapa yang akan yang akan jaga aku umat ini? Ya kan, siapa yang akan jaga umat ini? Soalan itu soalan perhatian, bukan bermakna aku sudah selesai, dakwah sudah tersebar, sahabat sudah kokoh, semuanya bagus, bermakna khalas. Masih karena risalahnya itu berterusan, itu yang beliau tanya, man li ummati, siapa jaga umatku ini? Soalan ini tanda perhatian dalamnya Nabi hatta sebelum wafatnya. Hatta di barzakhnya pun juga, fil hadis dinyatakan, kehidupan aku bawa kebaikan, setelah wafatnya aku pun membawa kebaikan bagi kamu. Kata sahabat, kalau kehidupan membawa kebaikan, memanglah kita boleh bercakap, boleh jumpa, boleh tengok, boleh mendengar. Tapi setelah wafat macam mana boleh membawa kebaikan? Gal dihantarkan kepada aku amal perbuatan kamu. Kalau didapati amal itu baik, aku bersyukur kepada Allah. Kalau aku dapati yang sebaliknya, maka aku mohon ampun kepada Allah untuk kamu. Yakni perhatiannya itu hatta di barzakhnya. Yakni salah satu kesibukan Nabi di barzakhnya adalah mendengarkan apa yang diamalkan oleh umatnya, yang baik atau yang buruk. Sampaikan kepada Nabi. Qal uridat alayya a'malu ummati mahasinuha wa masawi'uha. Akan dihantar pada aku amal perbuatan kamu semua, amal perbuatan umatku, yang baik dan yang buruk. Fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu anit tariq. Aku dapati amal perbuatan baik yang dilakukan adalah bila ada orang mengetepikan benda tajam di jalan. Jumpa benda tajam diketepikan supaya tak ganggu orang. Ini amal disampaikan kepada Nabi. Wa wajadtu min masawi'i a'maliha an-nukha'atu takunu fil masjid wa lam tudfan. Dan aku dapati amal perbuatan yang tak baik, ada orang meludah di masjid, tidak dibersihkan, tidak ditanam. Dan tidak dibersihkanlah maksudnya. Yakni perbuatan itu pun juga disampaikan kepada Nabi Muhammad SAW saat Nabi berada di alam barzakhnya. Di hari kiamat jangan tanya sudah. Kalau di masa hidupnya, di barzakhnya, di akhiratnya, Allah. Luar biasa perhatiannya kepada umat baginda Rasulullah, sehingga tidaklah akan diketuk pintu syurga itu untuk dimasuki oleh beliau sebelum memastikan tentang nasib umatnya terlebih dahulu. Ini dari pihak Nabi. Hanya persoalannya daripada kita macam mana. Kalau kita paham betul sejauh mana perhatian Nabi itu kepada umatnya, maka kita tak boleh tidur kecuali ingat kepada Nabi. Setiap hari mesti ingat Nabi, supaya paling tidak itu apa yang dibuat oleh beliau dibalas mengikut apa yang kita mampu. Qal fil hadis abdul mawaddaka liman waddaka fa innaha athbat. Tunjukkan rasa cintamu pada orang yang kamu cinta, karena demikian itu adalah lebih menguatkan. Kalau kita cinta Nabi, ya ketunjuk. Oleh sebab itu perlunya kita membaca sirah supaya makin kenal. Kata pepatah Melayu mengatakan tak kenal maka tak sayang.